eich i, gobeithio bod chi gyd yn iawn, a diolch i chi am ddod ato ni i'r sgosil bore yma. Wel, dyn ni wedi gorffan wrth ysdwytha dipyn o hanes Joseph. Dwi wedi penderfynu gwneud rhywbeth dipyn yn wahanol efo chi. Gawn ni newid bach a dyn ni'n dyneidio rwan i'r testament newydd. Rwan, mae'r testament newydd yn cychwyn efo hanes Iesu Grist. Yn y byd, mae yna bedwar stori, pedwar cyfrol llyfr yn sôn am fywyd Iesu Grist. Matthew, Mark, Luke a Ioan. Mae'r pedwar yn dweud stori bywyd Iesu Grist ar y ddiar. Mae'r rhai'n cychwyn efo'i enni fo. Mae'r rhai'n cychwyn ar y pryd ar y ddechrau pregethu. Mae'n rhai yn dweud yr un un straeon. Mae'n rhai yn dweud pethau gwahanol. Mae'n dibynnu beth yw diddordab nhw wir. Ydych chi'n dibynnu beth yw diddordab chi sgwni. Rwan tydw i ddim a lot a diddordab er enghraifft mewn amball i chwaraeon. Ond mae gen i diddordab mewn steddfodau. Wel, efallai ta swn i'n sgwennu stori blwyddyn Llanuwchlyn, swn i'n sôn am Steddfod Llyngwyn. Ond efallai sa chi ddim, efallai sa chi'n sgwennu pennod gyfa ar y tîm pêl-droed. A mae hynny'n iawn, oherwydd mae'r ddau yn deud stori Llanuwchlyn, ond o safbwynt gwahanol, dau berson gwahanol. A dyna di'r pedwar hanesyn am Iesu. Rhai bethau ni fath, rhai bethau sy'n ddim. Wel, be dwi'n mynd i wneud am ychydig wythnosau sydd i ddod, ydy sbio rei o'r hanesion yna, mae Matthew, Mark, Luke neu Ioan wedi sôn am Iesu. A'r fath ydych chi am i ddysgu o ddarllen yr hanesion yna. Rwan, dy ni yn Bibl.net, a dwi eisiau chi fynd i'r dudalan yma, dudalan 306 ar y gwylod, diwrnod 260. 260. A mae'r stori'n fyr iawn heddiw, sef adeiladu tŷ ar y graig. Dywedodd Iesu, dyma sut bobl ydy'r rhai sy'n gwrando arna i ac yn gwneud be dwi'n ei ddweud. Maen nhw fel dyn call sy'n adeiladu ei dŷ ar graig solat. Daeth glaw trwm a llifogydd a gwyntoedd cryf i daro yn erbyn y tŷ hwnnw. Ond gwnaeth y tŷ ddim syrthio am ei fod ei sylfaenu ar graig solat. Ond mae pawb sy'n gwrando arna i heb wneud be dwi'n ei ddweud yn debyg i ddyn dwl sy'n adeiladu ei dŷ ar y dywod. Daeth glaw trwm a llifogydd a gwyntoedd cryf i daro yn erbyn y tŷ hwnnw, a syrthiodd y tŷ a chwalu'n llwyr. Pan oedd Iesu wedi gorffen dweud y pethau yma, roedd y tyrfaoedd yn rhyfeddu at beth roedd yn ei ddysgu. Roedd yn wahanol i'r arbenigwyr yn y gyfraith. Roedd ganddo awdurdod oedd yn gwneud i bobl wrando arno. Wel, dyma rhaid i chi'n gwybod y stori yna. A dyma i chi lun o Beibl y Plant dipyn bach yn hun o y tŷ ar y graig a'r tŷ ar y tywod yn y gwylgo. Mae'r tŷ yma'n dal i sefyll a mae'r tŷ yna wedi syrthio. Rwan, fel ydych chi'n gwybod, mi ges i y magu mewn pentra bach yn Sir Fôn. Ddim yn bell o Lan y Môr. Stori Santes Dwynwen yn Llanddwyn. A ddim yn bell o Llanddwyn, mae yn ffarm deuluol ni. A wyddoch chi un peth sydd yn wahanol iawn i dir ffarm yn Sir Fôn a tir ffermydd rhai ohonoch chi a tylu o Llanuwchlyn, ydy'r pridd. Taswn i'n dangos pridd yn ffarm ni yn y cyau chi. Mi fydda fo'n bryd lliw gola o gymharu hefo pryd tir Llanuwchlyn. A'r eswm pam ydy bod na lot o dywod yn pryd ffarm yn ei adra.
A pan dych chi'n cropio polyn i mewn, mi fyddwch chi ysgwyd y polyn wedyn, achos os yna fawr o afal yn yma, oherwydd prif tywod ydy o. Ond os ydych chi'n cropio polyn yn eich garl chi'n Llanuwchlyn yn iawn, fysa chi'n methu symud o'n bod o'n bryd cry. Dyna ni fwy na lai ar graig oherwydd yma. Dyna ni ar droed yr aran ac yn y blaen, ac mi o'n ardal fwy fynyddig na Sir Fôn. Mae'r mynyddol sy'n gen ni'n Sir Fôn, wel, gwir ydy, dyn nhw'n llawer uwch na gath bach wir, ond dyn ni'n galw nhw'n mynyddodd. Dyna i chi sut le ydy o. Tydi tywod ddim yn beth da i adeiladu arno fo. Mae tywod yn mynd efo'r dŵr. Mae yn erydu. Ond mae'r graig yn sefyll yn gry. A dyna i chi be mae Iesu Grist yn ddeud yn ei stori. Os ydy ni eisiau cadern i, eisiau rhywbeth solat i fod arno fo yn y bywydau, eisiau rhywbeth cry i'n dal ni'n gadarn ar daith yn bywydau ni, yna Iesu Grist ydy'r sylfaen ora. A wedyn, os ydy ni mewn gwyn neu glaw neu beth bynnag, neith Iesu Grist yn cynnal ni, neith yn gafal ni'n dyn. Wyddoch chi, na i ddweud un stori wrthach chi cyn mynd. O ni a Miriam yn hogan bach ni, o fisodd yn ôl yn mynd am dro'r i ddwrnod. O'n tu ni yn Bryn Cefni i lawr am y stesion. A mi oedd na wynt cry yn chwthu lawr stesion rod. Wel, mi oedd Miriam yn gafal yn yn llaw i oedd wedi ddim yn cael cerddat i'r ffordd heb afal yn yn llaw i. A mi ddari ni edrach, at oedd ddim car yn dod a dyma ni'n croesi'r ffordd. Ond pan ddari ni ddod rownd y gongol ac i mewn i stesion rod, mi ddoth na ryw bwff o wynt. A gan fod Miriam yn hogan nach ar y pryd, newid gael ei dyflwydd, fi jyst i'r gwynt i chwthlu hi drosodd. Ond oedd hi'n gafal yn yn llaw i, a pan ddari hi syrthio, ddari hi ddim syrthio'n fflat ar lawr o'r brychdan oherwydd o'n i'n gafal yn ei llaw i. A wyddoch chi'n benodd hi, nath hi chwerthin. A dyma'n dweud, eto dad, meddai hi. Ac o'n i'n meddwl, wel na. A wyddoch chi be o'n i'n ddeud yn y meddwl i, fasa Miriam ddim yn chwerthin, taswn i ddim yn gafal yn ei llaw hi, oherwydd fysa hi wedi syrthio, a berig iawn wedi brifo. Rwan, weithiau, mi da ni'n baglu, neu weithiau mae'n wynt yn gallu'n chwthu ni, ond da ni'n defnyddio ffon neu rhywbeth i'n cadw ni rhag syrthio, neu braich o'i dolyn, neu gafal mewn llaw. A mae'r un peth yn wir yn yn bywydau ni, weithiau mae yna bethau sydd yn dod, sydd yn o'n ysgwyd rhywun, o dwi'n mynd siŵr, neu gwneud ni dimlo'n anghyffyrddus, neu gwneud ni dimlo'n ofnus. Ond, os da ni'n pwyso ar Iesu Grist ac yn gafal yn ei law o, nawn ni ddim syrthio. A dyna i chi negas o wers. Mi ddaru na ddyn oedd yn sgwennu ymynan sy'r bon nes dalw. Sgwennu, emyn. A wyddoch chi be oedd ei thema hi? Craig yr oesoedd. Rwy'n hwnna'n swnio beth mawr iawn. A be oedd yr emyn na ddeud oedd bod Iesu Grist fel craig fawr i ni sefyll ac aros y ddiogel. A dyna'r wers heddiw pa mor bwysig ydy hynny. Fel gweithgarwch i chi ar lefan yr ofalaeth, mae'r didalan yma sydd wedi dod allan o un o lyfrau'r Ysgol Sul. A mae o'n deud ar y gwaelod, mae'r tŷ adeiladwyd ar y tywod wedi suddo. Beth am y tŷ ar y graig? Wel mae honno'n dal i sefyll. Ond mae yna ddau lun yna, un bob ochr, a mae yna 10 peth sy'n wahanol rhwng y ddau lun. Ac felly chwythgarwch chi heddiw wedi lliwiwch y llun a gwch chi chwilio am y 10 peth wahanol. Gadwch chi mi orffan rhywbeth yn dwy lawn hyd a cael llygyd yn dyn. Nefol dad, da ni'n diolch i ti am yr Ysgol Sul bora yma ac am hanes y tŷ ar y tywod a tŷ ar y graig. A da ni'n diolch i ti, dy fod ti'n cynnig sylfaen gry i ni yn yn bywydau. Dim bwys ba wynt neu glaw fydd yn yn taro ni, mi fyddi di'n yn cadw ni rhag syrthio. Diolch i ti felly ac arwain ni i afael yn dylaw di bob amser.
Dyn ni'n gweddio dros blant y byd heddiw, dros yn teuluon ni, dros yn cymuned ni, a phawb sydd am ni'n gofio amdanyn nhw, beth bynnag yw hamgylchiadau nhw, yn enw Iesu Grist. Amen. Diolch i chi am ymuno yn yr Ysgol Sul, a hwyl fawr i chi gyd.